Kulandzela indzaba yagogo Manana wakuMaluyaduma lokhala ngekutsi makoti wakakhe umcosha emtini wakhe. Gogo Manana waveta kutsi lomakoti wemfana wetinkhomo wabese-ke utsatsa umfati lokunguye-ke manje losamvukela esiswini. Sibe sesikhulumisana nagogo Cecilia Zwane longusikoni lomdzala wagogo Manana lovetile-ke kutsi akusilonani liciniso ukuthi lo mfana wakhe gogo Zwane, kepha-ke lo mfana lona wamtfola wabese umfaka esiswini. Ngalamanana phela nguye lowakhelwa lapha. Lo Phesi abengumfana waZwane. Wabuya nale ezulwini wathi utholela ukuthi nalo Phesi ngothi abede batayo ukuthi wasimanti umfana wakhe lo Zwane sohlala naye lapha kakhe. Lo Phesi. Abesethu umfati lalamanana lekhaya. Ngoba kwa abakhele yena lamanana. Yebo behlukana kodwa vele abakhele yena. Base baxabana naye uyahamba. Bathi wahamba iminyaka lengu-27 lokhu sekabuya nyalo. Awushutha mina. Ye wena shutha mina lona. Behlukana labantu bexoshwa nguye lezwana. Lamanana sofuna kubuya la kule ndzawo yakhe. Ufuna kutekwakha. Mina nami bengisacabanga ukuthi usayawubuya bengamcabangi wapha sowapha lapha edingayo yena lozwana. Sengiyamanje lamanana solikhumbulele ekhaya. Sokona tindlu lapha akusenalo. Utacela phaze akhe lamanana. Manje njengoba lo makoti akamfuni laphana, lo makoti uthi mkhulu wathi nakahamba emhlabeni leli khaya walipha yena. Wevuka ngubani lo mkhulu abanakhuluma ngakho. Lokuthi uthi yena akamfuni kusho makoti wadina bekuphi lo makoti. Lapha never zwane athi akamfuni. Kanti-ke Gogo Zwane uphindze waveta kutsi leli khaya lela lakhe Gogo Manana walakhelwa indvodza yakhe. Etindzabeni te-channel yemaSwati, nginguNontobeko Tsabetse, nginanoNdladla Thwala, sikumali yaduma.